Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 24 Vaute ni sarih zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Palawa khuami hna ral an hrial kar ah sac ralhrang nih an inn le an dawr an bauhpiak hna i an thilri mansung an firpiak hna. Kama khuapi ah sac ralhrang nih tarnu pakhat le a fanu cu an tlaihhrem hna hnu ah an thah hna. Thonghnih 24 February thla chung lawng ah sac nih nu minung 30 an thah hna. Sac ralhrang nih peng 61 ah martial law an chuah. Chinram ah peng riat zong aa tel. NCC nih Ukraine ram kahdohnak ah thilsual tuahtu Russia commander hna tlaihkhih ding in nawl a chuah timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Palawa khuami hna ral an hrial kar ah sac ralhrang nih an inn le an dawr an bauhpiak hna i an thilri mansung an firpiak hna. Chin ramkulh Palawa khuapi ah Arakan Army AA le sac ralhrang an i kah caah khuami hna cu an khuapi ning in ral an hrial hna tiah theih a si. December 2023 ah Palawa khuami hna cu an khuapi ning in thla hnih tluk ral an rak hrial hna i cu kar ah sac ralhrang nih an inn le an dawr pawl an bauhpiak hna i an thil mansung an lakpiak hna tiah khuami hna sin in theih a si. Khuachung in kan zaam hlan ah ṭha tein inn taw kan hrenh dih ko nain taw an tan i kan dawr vialte lak ding um loin a kan zamhpiak dih. Kan dawr ningpi in a rawk i thil zong an tlau dih tiah Myungma sang dawr ngei pakhat nih a chim. Inn taw an bauh i thingkuang chung kan fimtakmi kan thilri mansung vialte an lak dih. Khoika kan zaam lai ti hmanh kan rak theih lo caah kan thilri mansung pawl cu inn ah ṭha tein kan rak i fim tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kahdohnak ruangah ral a hrialmi Palawa khuami cheukhat hna cu khuachung ah an kir ṭhan cang tiah theih a si. Sac ralhrang nih peng 61 ah martial law an chuah. Chinram ah peng riat zong aa tel. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a la kum thum renglo caan chungah Myanmar ram chung peng 61 ah martial law a chuah cang tiah Data for Myanmar nih 2024 March nili ah a thanh. Sac ralhrang dohnak ah a thazaang a ṭhawngmi Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Mon ramkulh, Karen ramkulh, Karenni ramkulh, Shan ramkulh le Chin ramkulh chung peng riat telh in peng 61 ah atu bantuk in sac ralhrang nih martial law a chuah hi a si. 2021 ah peng riat, 2023 ah peng 48 le 2024 ah peng nga hna cu sac ralhrang nih martial law a chuah i cu chungah Shan chaklei ah Momeih peng le Mabeng peng an i tel. Atu 2024 March nili ah Manthung peng, Nansan peng le Namatu peng hna zong an tel chih ve tiah Data for Myanmar nih a langhter. Sac ralhrang nih martial law a chuahnak peng chung hna ah 2014 milurel ning in minung nuai leng khuasaknak hmun a si tiah a langhter. Sac ralhrang nih nawlngeihnak a lak 2021 May ni 33 ah Chinram Mindat peng cu martial law a chuah i Myanmar ram chungah martial law a chuah hmasa biknak a si. 2023 February ni hnih ahcun Chinram Tidim, Tonzang, Falam, Kanpetlet, Matupi, Thantlang le Hakha a zapi fonh peng sarih chungah sac ralhrang nih martial law a chuah ṭhan i Paletwa peng tu cu aa tel lo tiah theih a si. Kachin ramkulh Battalion pathum hna funtomnak hmun Majikong sakhan KIA nih an lak. Kachin ramkulh Mansi peng sac ralhrang Battalion pathum funtomnak hmun Majikong Byuha sakhan cu KIA phufonh nih nithum chung an kah hnu ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Mansi peng Tamu khua hmunram ah a ummi sac ralhrang Majikong sakhan pathum cu March nikhat 2024 ah KIA phufonh nih kahhram an thok i March nithum zanlei sang ah a dihlak in an lak khawh tiah theih a si. Sakhan lak kahdohnak ah KIA officer pakhat nunnak a liam. KPDF chungtel panga nih hliam an tuar tiah KW nih a langhter. Kama khuapi ah sac ralhrang nih tarnu pakhat le a fanu cu an tlaihhrem hna hnu ah an thah hna. Magway ramṭhen Pakhoku peng Kama khuapi um kum 70 tarnu pakhat le a fanu kum 41 tluk a simi hna cu sac ralhrang nih an tlaihhrem hna hnu ah an thah hna tiah theih si. March ni 5 zinglei ah Pakhoku peng in a rak chuakmi sac ralhrang rallam cu Kama khua le Ṭumma khua Pyusawṭhi sakhan kar an phanh ah PDF tlangṭi phufonh hna nih kutcheh bomb pahra in an puah hnawh hna caah ralhrang pahra an thi. Cun zanlei suimilam 4 tluk zong ah pepper bomb pahnih in voikhat, kutcheh bomb in voikhat an puah ṭhan hna caah ralhrang tampi an thi i kutkiak kekiak zong an tam caah Pakhoku lei ah an kalpi hna. Kandaw khuapawng an phak zan suimilam 6 tluk ah bomb an puah ṭhan hna i kal kho ti loin Kama khuachung ah an tang tiah Myanpakapha nih an thanh. Atu bantuk in sungzatlak a tongmi sac ralhrang hna nih Pakhoku peng Kama khuapi ah kum 70 tarnu pakhat le a fanu kum 41 tluk a simi hna cu an bu ning in an tlaihhrem hna hnu ah an hngawng an tan hna. Cun Pakhoku peng Imphal khua phungki sianginn zong an khangh tiah theih a si. A cunglei kahdohnak hna hi Myanpakapha chungtel Battalion pakhat, Battalion ṭhan pakhat, pahnih, pali, Myan UAV, Wolf Guerrilla Force, Union Brother, Earthquake PDF, Myan pengkomh Battalion 2, KMDF, PDF Kama, Black Cobra, Era chaklei Pakhoku Pakapha chungtel Young Force le Black Cheetah hna nih an kahdoh hna a si tiah theih a si. 2024 February thla chung lawngah sac nih nu minung 30 an thah hna. 2024 February thla chung lawngah Myanmar ram chungah sac ralhrang nih nu minung 30 an thah cang hna tiah Burmese Women Union BWU nih March ni 6 ah a langhter. Sac ralhrang kuttuar in a thimi nu minung 30 lakah hriamngan kahnak in pakua, cunglei kahdohnak in pasarih, kah thah tongmi panga, tlaihkhih hnu ah thah tongmi panga, hremnak in a thimi pathum le meikhanghnak in pakhat hna hi an si tiah an langhter. Sac ralhrang kuttuar in minung tambik an thihnak hmun cu Sagaing ramṭhen ah a si i nu 15 an thi. Cu bantuk ṭhiam in Pagu ramṭhen ah paruk an thi tiah kan theih. Tanse peng in a kirmi Pyusawṭhi ralhrang an kah hna i pali an thi. Sagaing ramṭhen Tanse peng hmun pakhat in Kambalu peng ah a kirmi Watawa hruaimi Pyusawṭhi ralhrang pawl cu an kahdoh hna caah pali hrawng an thi tiah People Liberation Army PLA sin in theih a si. 2024 March ni 5 zing suimilam 5 tluk ah sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi thazaang 150 tluk cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an bawh hna i zing suimilam 8:20 tluk in an kah hna caah minute 20 tluk kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah Pyusawṭhi ralhrang pali hrawng an thi tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu hna cu People Liberation Army PLA, PCRF PLA, number pakhat military ration ah aa telmi Pakahpah le a dang hriamtlai ṭangṭi phufonh hna kan si i mizapi ralkap hna cu nunnak liammi le hliamhma tuarmi um loin hnulei kan pil ṭhan kho tiah an langhter. AA nih an lakmi Cauṭaw khuapi cu sac ralhrang nih cunglei in bomb a thlak. Rakhine ralkap AA nih an lakmi Rakhine ramkulh Cauṭaw khuapi cu sac ralhrang nih 2024 March ni 5 deilei suimilam pakhat renglo tluk ah raltuknak vanlawng in bomb a thlak tiah theih a si. Sac ralhrang nih kahdohnak um lo bu ah atu bantuk in bomb a thlakmi ruangah electric mei laknak zung a rawk i kum 17 ngakchia pakhat nih hliamhma a tuar tiah Western News nih a langhter. Rakhine ralkap AA nih an lakmi khuapi hna cu sac ralhrang nih pehtlai in bomb a thlak lengmang hna caah lam hleidonh, pehtlaihnak tower tung, sianginn penguk pawl hna le mizapi hna he aa pehtlaimi inn hna zong an rawk tiah a langhter chih. Shwe peng Zaha khua sac battalion an kah hna i ralhrang pali an thi. Taringtari ramṭhen Shwe peng Zaha khua um sac ralhrang battalion cu Bathu Army nih an kah hna caah ralhrang pali an thi tiah Vachu Army chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. March nithum zanlei suimilam 5 tluk ah Thawei peng Zaha khua sac ralhrang battalion luhnak checkgate le artlang in a dirmi battalion hna cu Vachu Army nih 40 mm hriamngan le hriamhme hmang in an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak hmun ah sac ralhrang pali an thi, hliamtuar zong an um tiah Vachu Army chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mudong sac kuttang Pitu hruaitu pathum an tlaih hna, meithal zun 15 an lak. Min ramkulh Mudong peng ah sac ralhrang kuttang Pitu hruaitu pathum an tlaih hna, meithal zun 15 an lak chih tiah NMSP AD in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 2 2024 ah sac ralhrang kuttang Pitu sit hna umnak hmunhma an luhhnawh hna i Pitu hruaitu pathum an tlaih hna, meithal zun 15 an lak chih tiah NMSP AD nih an langhter. Sac ralhrang kuttang Pitu sit hna umhmun khuarnak hmun pahnih luhhnawh in hriamnam kan lak, hruaitu pathum kan tlaih chih hna tiah NMSP AD in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. NMSP AD nih sac ralhrang kuttang Pitu hruaitu pathum tlai in meithal an chuh hna hnu ah sac nih NMSP AD chungtel chungkhar pathum an tlaih ve hna tiah theih a si. Yetashi khuapi luhnak ah sac motor pakhat bomb puah hnu in an kah, ralhrang pathum an thi. Pau ah ralhrang pakhat bomb puah hnawhnak in a thi. Bagu ramṭhen Yetashi khuapi luhnak ah sac ralhrang motor pakhat bomb puah hnawh in an kah caah ralhrang pathum an thi tiah Dangminta Yetashi PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. March nili 2024 zan suimilam 7:45 tluk ah Yetashi khuapi luhnak pawng ah sac ralhrang chungtel pathum a phurmi motor pakhat cu UG hriamtlai phu nih bomb puah hnawh in an kah tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in March nihnih zing suimilam 8 tluk ah Paoh peng sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi ralhrang panga hna cu bomb puah hnawh in an kah hna caah pakhat a thi tiah Myaing Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Kawlin ah nithum chung pehtlai in kahdohnak a chuak i ralhrang thimi ruak pawl le hriamthil cheukhat an lak. Sagaing ramṭhen Kawlin peng Cohtan lamtonnak in Khanta khua lei ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu mizapi ralkap hna nih nithum chung an kahdoh hna i ralhrang thimi ruak pathum le hriamthil cheukhat an lak tiah Kawlin PDF sinin theih a si. Rallam sialmi sac ralhrang thazaang 120 hrawng cu Kawlin pengkomh number 1 battalion, number 4 battalion, Kawlin pengkomh Pakapha ṭangṭi phufonh hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak voihnih tiang a tuah i bomb paruk a thlak pinah sehmeithal in kahdohnak a tuahmi ruangah inn tampi le siangsangrun pahnih hna an rawk tiah theih a si. Kahdohnak a chuahnak hmun cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phufonh nih zohfelnak an tuah i ralhrang thimi ruak pathum le MA3 meithal zun khat, drone pakhat, hriamngan zun khat le hriamthil cheukhat zong an lak chih. Nithum chung kahdohnak a chuah hnu March nili zanlei sang ah sac ralhrang pawl cu Khanta khua in Zohṭan ah hnulei an tolh ṭhan. Sac ralhrang he naih tein an um caah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak khomi dirhmun ah an um tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Hmaiphiat khuapi ah thinlung lei damlonak a ngeimi pakhat nih mei a duah ruangah puki pakhat a thi. Shan ramkulh Tachileik pengkomh Maiphiat peng Nanang khua pawng ah thinlung lei damlonak a ngeimi pakhat nih mei a duah ruangah phungki pakhat a thi tiah Tachileik News Agency nih a ṭial. 2024 March ni thum zan ah thinlung lei damlonak a ngeimi Nadi Aung kum 35 nih kum 53 hrawng a simi phungki pa thlacamnak inn cu mei in a khangh caah phungki pa cu a thi tiah a langhter. Mei duahtu Nadi Aung cu Manphiak khuapi palik sakhan ah mei a duah ruang le mi a thahmi ruangah upadi section 302 436 in chekhlatnak an tuah lio a si tiah a langhter chih. Lak cangmi khuapi hna ah zan i chokvak lo dingin TNLA nih theihternak an tuah. 1027 kahdohnak chungah TNLA nih an lak cangmi khuapi pasarih hna ah tualchung mipi zan ah i chokvak lo ding in TNLA nih March ni ruk 2024 ah ralrin peknak an tuah. TNLA nih kahdohnak chungah an lakmi khuapi pasarih hna ah zan suimilam pakua in zing suimilam paruk, zan suimilam pahra in zing suimilam pali tiang tualchung mizapi i chokvak lo ding ah ralrin peknak an tuah tiah theih a si. 1027 kahdohnak chungah Shan ramkulh chaklei Nansa, Mantong, Namatu, Kukphai, Nangkhan le Chakme peng Mailong khuapi hna cu TNLA nih an lak cang tiah theih a si. TNLA nih an humhak cangmi khuapi hna ah khuasami tualchung mizapi hna cu sac ralhrang nih thinphang thlalau an i zuam peng caah atu bantuk in zan ah i chokvak lo ding in theihternak kan tuah hi a si tiah an langhter. Manipur lut Myanmar rammi 259 hna cu an ram ah kan kuat ṭhan cang hna. India ram chung Manipur ramkulh ah phunglam loin khuasami Myanmar rammi 6746 lakah minung 259 hna cu February 27, 2024 ah Myanmar ram ah kan kuat ṭhan cang hna tiah Manipur Chief Minister Biren Singh nih a chim. Manipur Chief Minister Biren Singh nih a chimmi bia cu India Tribune thonglaknak nih March nili 2024 ah a langhter. Manipur ramkulh chungah a tang rihmi Myanmar rammi 6487 hna cu nikhat ca i hmanmi sakhan ah an kuat hna tiah theih a si. Sac cozah nih uknak an lak hnu i Manipur ramkulh chungah a zammi Myanmar ralhrial hna le Manipur tualchung mipi hna cu hmunkhat ah ṭhutdir le umkalṭi awk kan ṭha lo tiah Chief Minister Biren Singh nih a chimchih. Myanmar ralhrial hna chungin minung 213 cu Manipur miphun karlak buainak lio ah an nunnak a liam hna. Culak ah nu pakul le ngakchia pariat an i tel chih tiah a chim. Malaysia ram ah tlaih a tongmi rianṭuanmi hna le refugee pawl namneh le tukvelh an tong. Malaysia cozah nih Myanmar ram tal in a pawngkam khua in Malaysia ram a phanmi rianṭuanmi hna le refugee minung 12,000 tluk an tlaih hna i cu chungah ngakchia 1,400 an i tel tiah March ni nga ah HRW nih an thanh. Malaysia ram ah September 2023 thawk in March ni nga 2024 tiang Myanmar rammi 1,000 tluk cu phungning loin an luh caah Malaysia cozah nih an tlaih hna i Malaysia ram chung Conservation Center pakulh ah pahnih chung an chiah hna. An chiah hna nak hmun hi minung an tam tuk caah an ngandamnak caah ṭih a nung ngai tiah bawmhnak a petu hna sinin theih a si. Atu bantuk in tlaih a tongmi hna hi ramchung ramleng in tlangtlaknak zeihmanh a um lo pinah a congtu pawl namneh le tukvelh an tong tiah theih a si. Meta social network vialte suimilam pakhat chung a dir. March ni nga ah vawleicung mipi nih kan hman ngaimi Meta company i Facebook, Messenger le Instagram social media vialte cu zan suimilam pakua le 45 tluk ah a dir dih i zan suimilam 11 tluk ah a ṭha ṭhan tiah theih si. Meta social network vialte a dir dih caah Facebook, Instagram hmangtu hna cu an hman liopi ah a rawk i an account chungah an lut kho ti lo. Cu bantuk in Messenger in phone aa chawn liomi hna zong an i chawnh liopi ah a rawh caah an hmang kho ti lo tiah theih si. Atu bantuk in Meta social network vialte a rawh dihnak kong cu X social media ah a lar tuk tiah theih si. Pakistan ah a fakmi horha tlaknak in minung 35 leng an thi. Pakistan ram ah a fakmi horha tlaknak le ruahsurnak in tualchungmi 35 nak tlawm lo an thi cang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Nunnak liammi hna lakah ngakchia 22 an i tel. Vawlei mitnak in khuasaknak inn tampi a rawk chih tiah ṭhiaṭha zohkhenhtu phu chungin ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Pakistan ram ah hin mah thla thawk cun buaktlak in khualum aa thawk cang nain atu bantuk ruahlopi in a fakmi horha le ruahti tlaknak hi kan tong bal lo tiah Pakistan Director Thing Maj Elisa nih a chim. Ruahsur leimitnak in khuasaknak inn 150 leng a rawk pinah electric mei le motor lampi a rawk chih tiah an langhter. Australia nih rili lam venhimnak caah dollar billion 40 leng ASEAN ram ah bawmhnak a pek lai. Foreign Minister Penny Wong nih ASEAN ram chung rili lam venhimnak caah tiin kum li chungah Australia nih dollar billion 40 leng bawmhnak a pek lai tiah a chim. ASEAN Australia 50 Anniversary Summit hi Australia khuapi Melbourne ah tuah a si i South China Rili konglam zong ceihmainak an ngeih tiah theih si. South China Rili ah China ralkap an i ṭhenṭheknak konglam chim in Australia Foreign Minister nih South China Rili ah hin vawleicung phunglam sermi he aa tlak lomi cawlcanghnak a um tiah a chim. ICC nih Ukraine ram kahdohnak ah thilsual tuahtu Russia commander hna tlaihkhih ding in nawl a chuah. International Criminal Court ICC nih Ukraine ram kahdohnak konglam ah thilsual tuahtu Russia commander sang hna cu tlaihkhih ding in nawlpeknak a chuah tiah theih si. Russia Army Lieutenant General Sergei Gobainles le Admiral Viktor Sokolov hna tlaihkhih ding in ICC nih nawlpeknak a tuahmi hi Russia ṭuanvo ngeitu hna lakah a voihnihnak nawlpeknak a si cang tiah an langhter. Tlaihkhih ding ah nawlpek hmasa bikmi hna cu Russia President Putin le Sweden ambassador hna hi an si. Russia nih ICC chungtel an si lo caah thilsual tuahtu case serpiak ding ah ICC nih rianrang in tuah khawhmi an ngei rih lo. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.